valjam pajdo, navučen sam na isti, miksujem ga malo, sebi kuvam čist. Fiesta, pojava je česta, lajna 5-6, bacam peglu s mesta, zadar smrdi, ne pomaže ni pakla orbita, mrtav sam, ne može ni da mi se digne kita. U cara trojena, kozlje su uši, ne pomaže rava koja čuku meni puši. Na župu sam ponomagnom ko prljavi hari, ruski rulet džuskamo dok se spravari. Na Floridi ima puno aligatora, kada nema mlade tu je rava matora. Drogiran sam danju, drogiran i noću, i kad me vidiš dobro znaš da doradu ja hoću. Od Šarla akrobate ostaje samo koja njonjara mi usisava linice raznih boja. Ko je Karo Barbiku, mislim da je Ken. Čelav sam, ne treba mi fen, I'm the man. Žešća sam faca ko u Realu, Raul, dvojku za pobedu, pogađam uz faul. Nagradi me pajdo, sa učešća primam. Neću da prestanem da se gudriram, jer silu imam. Ej stani, pičko, ruke da si digo, ako bežiš jebaću ti mater kad te budem stigo. Sa mnom jednostavno borbe nema, zato reci Kevi za redaljku da se sprema od atomske bombe. Imam prekidač od krvnika svojih, pravi motirač, svet drhtičak je i Noris plakao kada sam ga karao, polobanji skakao, oko mene ribe svetske a kurac mi puca. Ne zato što sam cool, već zato što mi se tuca. Svaku pona oso, po 45 minuta, iz mene su leteće, a batina je